Moni nonse ndipo patsani nkhani zindine sibongere ziyambo poyamba mitu yake. Koti ku Blantyre latsiriza kumva mlandu omwe anomanjisale ndi anzawo ena akudandaula ndi zomwe boma linachita powalanda katundu. President Chakwera wati akumvetsa ululu omwe Amalawi akudutsa mukamba okwera mtengo kwa mafuta. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yaligwitsa ntchito mitengo yomwe akudula misewu yomwe akumanga popanga madesiki. Ndipo manje ochuluka agwira njakata ku Phalombe pomwe mphepo yamphamvu yononga nyumba zoposa 40 tindizi kumaso zambiri mukhale pomwepo. Bwalo la Constitutional Court Blantyre latsiriza kumva mlandu omwe anomanjisale ndi anzawo ena asanu ndi mmodzi akufuna bwalo liwunikirepo malamulo azomwe boma linachita powalanda katundu wa ndalama za Nkhani. Loya wa Chisale a Chance Gondwe akufuna bwaloli kuti liwunikenso malamulo pakuyenerera kwa Dr. Steve Kayuni kutengera mlandu olanda katundu ku bwalo komanso chiletso china chomwe anatenga pa nkhaniyi. Koma lolemba bwaloli mlangizi wa boma pa zamamula Thabo Chakaka Nyirenda anati iwo ni mkulu wozenga milandu m'malo mwa boma Dr. Kayuni nawo anapereka zifukwa zawo pa nkhani. Alex Banda ndi zambiri. Mu February chaka chino bwalo lalikulu ku Blantyre linapereka chilolezo ku boma kuti lilande wina mwa katundu wa Anoman Chisale wachitetezo wamkulu wa mtsogoleri wakati wa dziko lino Professor Peter Mutharika wa ndalama zokwana 1.7 billion kwacha. Omwe akuonkhetsera katundu wa Chisaleyu yemwe akumuganizira kuti anampeza kudzera mu mbanda akutinso tsopano katunduyo akuthamangiratu pa ndalama zokwana 3 billion kwacha. Motsogozedwa ndi mkulu wotengera milandu ku mabwalo Director of Public Prosecutions Dr. Stephen Kayuni ndi nthambi zina za chitetezo kuphatikizapo lothana ndi ziphuphu la ACB anatenganso chiletso kuti katunduyu asagwiritsidwe ntchito zomwe loya wa Chisale a Chance Gondwe anatsutsa pa nkhani yokhudza malamulo pa izi m'bwalo. Agondwe apemphatu bwalo kuti liwunikepo pamenepa mwaluntha komanso mozama. Mlangizi wa boma pa malamulo Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda yemwe anali m'bwalomu pamodzi ndi Dr. Stephen Kayuni komanso Dr. Permita sakugwirizana ndi izi. Nkhani ina imene akunena ndionena kuti director malamulo wopereka mphamvu ku amene amati competent authority kubweretsa nkhani ku court yonena kuti katunduyo ampange preserve. Amanena kuti zikuphwanya malamulo ngati constitution ya dziko lino. Ndiye ife tanena kunena kuti palibe kuphwanya kwa malamulo pa nkhani ya preservation order. Mkulu wa majajiwa Justice Dingisoyo Madise, Justice Annelien Kanthambi ndi Justice Kenan Manda ndiwo akuyembekezeka kupereka chitsogozo pa mlandu mtsogolomu omwe uperekenso chitsanzo momwe milandu yokhudza kulanda chuma choganizira kuti nchobedwa kupita ku boma zidziyendera. M'malo mwa Zodiak ku Blantyre ndine Alex Banda. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yaligwitsa ntchito mitengo yomwe akudula misewu yomwe akumanga popanga madesiki yomwe adza wagawe msukulu zina za mzindawu. Mkulu wa mzindawo John Chome wati panopa sanapeze yemwe atagwire ntchitoyi. Pali mitengo ya mibawa yoposa 300 yomwe atayidule msewu watsopano wa Kenyatta ku Lilongwe yomwe ndi ndalama zoposa 2 billion kwacha. Ndipo tira Western Kuta. Ntchito yomanga misewu mu mzinda wa Lilongwe yaononganso zinthu zina pomwe mitengo ya mbawa ndi malayina ayidula. Ntchitoyi inachititsa kuti anthu ena asakondwere nazo ponena kuti ndikuononga zachilengedwe. Koma mkulu wa mzindawa John Chome watiuza kuti mitengo 316 ya mbawa ayigwiritsa ntchito popanga madesiki omwe atawapereke msukulu za primary mu mzindawu ngati njira imodzi kuti nzika zake zipindule. Achome ati padakali pano konsoloyi ikukambirana zochita mgwirizano ndi kampani zomwe zingagwire ntchitoyi. Kudula mitengo si chinthu chimene chitekhaso kapena wina aliyense angachite ngati chokhweka. Of course tikanaganiza kuti mitengo itigulitse bwezidi titapanga kafukufuku kodi tigulisa pabwanji. Koma lero tinapanga chiganizo chonena kuti mitengo iyi tisagulitse koma ithandize maphunziro a ana a mzinda wa Lilongwe. Katswiri pa zachilengedwe a Matthews Malata watsindika kufunika kuonetsetsa kuti mitengoyo akuyigwiritsa ntchito yoyenera ndipo adzudzula konsoloyi kamba kosafunsa ena mitengo yasanayidule. Maganizo amadesiki yabwera ifa chonena kuti anthu amadandaula. Koma kuti miyang'ane mitengo yonse inadulidwa kukwera mwani yasala pangire madesiki anagulitsa inagochera maugulu. Ngakhala kuti apangira madesiki zimene zabwino kwambiri pakufunikabe kuti ma details ena aonekebe.
kuti watachite handle process imene ndendani mitengo isungidwa kuti ndendani atagwire ntchito panga madeski amene ndendani ipita kuti malinga ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe mitengo 980 yomwe ina ndi 316 ya mbawa komanso 85 ya malayina anayidula m'misewu ya M1 ndi Kenyatta mu mzinda wa Lilongwe. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Nyumba ya boma yati President Lazarus Chakwera kumvetsa ululu mwa Malawi kudutsamo kamba kokwera mtengo wa mafuta. Mkulu wazofatsa nkhani ku nyumba ya Shoni Kampondeni wati Chakwera akumvetsanso kuti zifuwa zomwe boma lakwezera mtengo wa mafuta nzomveka. Akampondeni amayankhula pa msonkhano wa Nkhani ku nyumba ya boma ku Lilongwe chimpata athandiza mbiri. Considering that fuel is a strategic commodity that affects so many aspects of Malawian society. Mkulu azofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Shoni Kampondeni wati boma likusakasaka njira zotetezera Amalawi kuzovuta zomwe angakumane nazo kamba kakwera mtengo kwa mafuta ako. Zina mwa izi ndi lingaliro loyamba kubweretsa mdziko muno mafuta pogwiritsa ntchito sitima zapanjanje. Bungwe la Mera posachedwa linalengeza kuti likukonza njira zina zobweretsera mdziko muno mafuta, ndipo Akampondeni anati 30% ya mafuta onse yomwe dziko lino limatenga m'mayiko akunja azigwiritsa ntchito mayendedwe apanjanje mtsogolomu. Koma iwo anati mtsogoleri wa dziko lino samalowerera mu ntchito za bungwe la Mera. Ndipo mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino Anthony Kasunda anapempha Amalawi kuti nawo asataye chikhulupiriro. Kumva kuwawa kumene akuva Malawi chifukwa cha kukwera mtengo kwa mafuta, a president akudziwa, ndipo kumva kuwawa kwa Malawi ndi kumva kuwawa kwa president. A president akunenanso kuti pakali panopo maofesi zonse ofuna kugwira ntchito kuti kuwawa kumeneku kusachita kufikapo kuvuta kwenikweni, komanso chifukwa choti mafuta ndi chinthu choti magulitsidwa kuchoka kunja, zochitika za kunjazo zimatikhudzaso kunoku pa mitengo yathu. Pa msonkhanowu zinalengezedwanso kuti mtsogoleri wa dziko lino akhazikitsa nthambi yapadera yomwe izithandizira kuunika zomwe boma la tonse linalonjeza chisanachitike chisankho ya mtsogoleri wa dziko lino zikuyendera. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Padali pano maunduna ona za malonda komanso mayendedwe achenjeza ochita malonda omwe angapezeke akutengera mwayi kukweza mitengo moonjeza ya katundu ndi ntchito zimene amapereka kwa anthu potsatira kukwera mtengo wa mafuta agalimoto mdziko lino. Nduna ona za malonda Sosten Gwengwe mkati omwe atulutsa limodzi ndi wachiwiri kwa nduna yona za mayendedwe Nancy Chaulandoko yati boma lithana ndochita malonda amene apezeka kutengera mwayi kukweza mitengo mophinja ogula. Koma eni minibus mdziko lino ati ndikulakwa kuyembekezera kuti ochita malonda asakweze mitengo kwambiri. Mwana tengepo mwayi zinthu kubomako zikumachedwa kuti mwana atithandize, zinthu zingobalana, ndipo pamene zinthu zikubalana ndi zinthu zovuta kwambiri. Ife omwena timatengerapo advantage yoti tikweze zinthu mafuta akakweza, chifukwa kuti nthawi zambiri zinthu zikukwera koma mimi basi sakutandisa kukweza. Komanso inu matinena kuti mwina kangukweza nthawi timakhala tikuthamanga, koma timakhala tikuthamanga chifukwa kuti timakhoti mbali inayi tikuvulala kwambiri. Monga ife tingoyerekeza tati panga impawa bwinobwino tikhala tikugwiza bwinobwino, pali zinthu zina zinazipangisa kuti zinthu zikweza kwambiri. Ngati panopo boma lupanga likumunayise ngati mwinano anthu oyitanira anthu ene migodi, pamene pakali pano iwo ajeta akweza pamene alibe gawo mwamvesesa ndezi kumati pweteka isere tikumapanga force kukweza mitengo imene sakukweza. Chisanzo mwina minibus yochoka ku Limbi kupita ku Mangochi, minibus imodzi akumayilipirisa mpana 15,000 kwacha. Munthu toyitanira kuti alibe gawo kuti usapereke pamene popo akuze kuti usapakire. Ndama imene iye tanguti fe alipanga impawa oyitanira achosa ndoti mutati muone pakozo makhazi nthawi yoti ipene azikweza mafuta uko ikozikodi chiri utani chiri ukweza. Madheva atatu akuvutika akugwira ntchito zavula gaga popandanso malipiro kwawo njezera. Dziko la Malawi lero lolemba lakumbukira tsiku la atsikana pa dziko lonse m'njira zosiyanasiyana. Pa tsikuli atsikana walimbikitsa kuti achilimike pomaneniza onse omwe akuchitira nkhanza monga kwakwatiwitsa akadali ang'ono.
ndipo Kasungu nako anachita mwambo wokondwerera tsikuli komwe mkulu ona za ubale ndi mabungwe akunja Mariam Nyoni ati khaza zosiyanasiyana zikuonetsa ufulu zikusokoneza ufulu wa maphunziro atsikana m'madera ambiri mdziko muno. No Mkubwi atipatsa ripoti ili. Tsiku lokumbukira atsikana pa dziko lonse adalikhazikitsa ndi cholinga chofuna kuzindikira mavuto omwe atsikana amakumana nawo pa dziko lonse komanso kuwalimbikitsa kuti akwaniritse masomphenya awo. Ku Kasungu mwambo wokumbukira tsikuli unayamba ndi ulendo wa ndawala, ndipo panali pa mwambowu pomwe mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Girl Guides Mariam Nyoni anatengerapo mwayi polangiza atsikana kuti akhala amachawi podziteteza okha ndi kunenezanso onse omwe amachitira nkhanza atsikana kwa adindo kuti achitepo kanthu. Tikunanena kuti shout nenani atsikana onse amene mumapangidwa nkhanza pitani kaneneni kwa inu oyenera, kayamkanena kwa aphunzitsi, kayamkanena kwa anti, musakhale chete. Anyoni apemphanso makolo komanso adindo kuti agwirane manja pothandiza kulimbana ndi nkhanza zomwe atsikana amakumana nazo mdziko muno, kuphatikizapo kuwakakamiza ukwatiwa akadala achepere zomwe ati zikusokoneza ufulu wawo wa maphunziro. Mlangizi wa ana kubungwe la Katolika la Jesuit Center for Ecology and Development Matthews Pandapanda ati bungweli linakumbukira tsikuli boma la Kasungu ngati njira imodzi yofuna kupereka uthenga ofunika koteteza ufulu wa atsikana. Apandapanda anati ntchito yoteteza ufulu wa atsikana ndi udindo wa aliyense. Mwambo wa chaka chino okumbukira atsikana pa dziko lonse wachitika pamutu woti lemekizani ufulu wa atsikana, lekani kuvomereza makwati awo ana achepere, lekani nkhanza. M'malo mwa Zodiak ndine Nowo Mkubwi. Mona Nkhani pano pa Zodiak, mukhale pomwepo. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Chili chonse chili bwino, zinthu zosayembekezera zimathanso kuchitika. Koma tikagwirana manja ndi kulimbika, tikhoza kusintha zinthu mdera lathu. Tonse pamodzi tikhoza kukwaniritsa zinthu zapatali. Ndipo tonse pamodzi tikhoza kufikira masomphenya a mmudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poyimba phone, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kugwiritsa ntchito mpamba chaka chilichonse, TNM idzapereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Imbani *4888# kuti mutsimikize TA wanu. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chinthu chimodzi, tingathe kupanga zinthu zazikulu mmudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Masomphenya amalawi watotukula Malawi 2063 akale wosimira pale kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wosimira pale Malawi
mokomera aliyense. Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Unduna wa zachuma ukudziwitsa anthu kuti tsamba la Facebook lokhala ndi dzina la unduna wa zachuma ndi mbendera ya fuko lathu ndipo likufalitsa uthenga osonyeza kuti a World Bank, International Financial Corporation ndi International Monetary Fund akupereka ngongole kwa ochita malonda ku Malawi ndi wachinyengo. Unduna wa zachuma pachifukwachi ufuna kusamba m'manja kuti sukukhudzidwa ndi tsamba la Facebook la chinyengo limeneli, zomwe ndi ntchito yosavomerezeka ya akamberembere wena omwe mnjira ina iliyonse sakukhudzidwa ndi unduna wa zachuma kapena bungwe la World Bank kapena International Monetary Fund ngakhale nthambi zake. Tsamba la Facebook limeneli sikuti ndi la chinyengo chabe, komanso likufalitsa uthenga wa chinyengo. Ndipo unduna wa zachuma ukudziwitsa anthu kuti a International Monetary Fund ndi World Bank sagwira ntchito zawo m'njira yotere. Anthu akudziwitsidwanso kuti boma kudzera mu unduna ofalitsa nkhani ndi nthambi zina zofunikira ayamba ntchito yofufuza nkhaniyi, ndipo aufuna kutsimikizira anthu onse kuti amene akuchita za utambwali zimenezi akangodziwika lamulo lidzagwira ntchito moyenera. Anthu akulangizidwa kuti adziwe zoti unduna wa zachuma umayendetsa zinthu zake m'njira zovomerezeka zokha basi. Ngati mukufuna kudziwa zambiri, chonde lankhulani ndi a Williams Banda pa 0993 377 777. tekulandaniso tionenso mitu ya nkhanizi yamphamvu mboma la Phalombe zomwe zachitsanso kuti anthu ena asowe pokhala ndi zofunika zina. Wapampando wa komiti yachiwalo yona za chitetezo cha anthu Afani Nkhalamba wati mphepo inayamba madzulo kulowa usiku. Mtangano wathu Onyx Wanda wati anthu ena avulala ndithu ndi ngozi kumeneko. Vuto lolipira mabhilo ochuluka madzi pa chipata cha Chintheche Nkhatabe tsopano lachepa kamba kuti bungwe la chinyamata ogwira ntchito m'mabungwe onse amadzi mdziko muno akonza 98% ya mapayipi amadzi onongeka. Mkuloona ntchito za zipatala mboma la Nkhatabe a Jafet Isaac Mandiza ati amalipira ndalama zokwana 1 million monga mabhilo pa mwezi, ndipo akuti izi zichepa ndi theka. Steve Zimba andi zambiri. Chipatala cha Chintheche mboma la Nkhatabe chimathandiza anthu oposa 30,000 ndipo chakhala cholipira ndalama zokwana 1 million kwacha pa mwezi ngati mabhilo amadzi ku bungwe la madzi la Northern Region Water Board. Kuchuluka kwa ndalamazo nkamba kota kuti mapayipi amadzi pa chipatalapo omwe ambiri mayiwo ndakale kwambiri amadontha ndipo ena anatsekeka kumene. Mkulu wa za ntchito za chipatala mboma la Nkhatabe Jafet Isaac Mandiza wati kukonza kwa vutoli kuchititsa kuti ndalama zomwe amalipira za madzi zichepe ndi theka, zomwenso zichititse kuti thandizo la zaumoyo liyambenso kuyenda bwino pa chipatala cha ku Chintheche. Titenge kuti ku theater madzi kulibe, ndiye kuti odwala wonse ofunika chithandizo cha ku theater timayenekera kuti tiwatumize ku chipatala chathu chachikulu ku Nkhatabe. Zimenenso zimaonjezeraso kuti mafuta ambiri aonongeke komanso nthawi, komanso kuti timpase chiuche amene chithandizo choyenera mofulumira zimativuta pamene popo. Gulu ogwira ntchito mabungwe onse amadzi asanu mdziko muno kumaloona zogwira ntchito mabungwewa lakonza 98% ya mapayipi amadzi omwe akuti anali owonongeka kwambiri. Emmanuel Ndadzera kulima kanje yemwe ndi wapampando wa chinyamata wa gululi watakufuna kuonetsetsa kuti atengepo mbali pa mavuto omwe nthambi zina zikumana nawo mdziko muno. Kwambiri chimene naona nchonazo kuti chipatalachi ndi chimodzi ya
malo amene amatisamala tikakhala kuti tadwala komanso tasowa m'madera amene timakhalamo. Komano ife monga ngati achinyamata tinaona ngati tikuyenera kubwezera kumadera athu amene timakhala zabwino ndi zochitika zimene amakhala kuti tithandiza muzipatala. Ndiye tinaona zoti ifeyo tikatenge ukadaulo wathu kuti tibwere tizakonze pa chipatala. Anthuwa ndi achinyamata omwe amagwira ntchito mabungwe onse amadzi mdziko muno. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Pali malipoti oti mdera pakati chakumambo madedza unayambika ziwawa mkati mwa kampeni yolimbirana mpando wa MP pa chisankho cha pa 26 Oktoba. Mnene wa polisi kudedza Edward Kabango wa polisi andadita ndaulo pa izi kuchokera ku chipani cha UTM mwakuti anthu ena azula mbendera za chipanichi komanso aunonga ofesi ya chipanichi mderali. Yemwe ayimire UTM pa chisankhochi Patrick Siwinda watinso dzulo anakumana ndi shadow wina yemwe analimbikira kuchitsa msonkhano pamalo pomwe UTM imene uchitapo msonkhano mofanana ndi dongosolo. Anthu makumi awiri ndi mphambu ziwiri 22 aonetsa chidwi chodzapikisana nawo pa chisankho chapadera madera aphungu atatu mkhotakota dedza ndi Mzimba. Anthuwo apeka kalata zotsimikiza chidwi chawo ku bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Mwa anthuwa 9 afuna kudzapikisana ku mpoto chakummawa mkhotakota, asanu ndi awiri mdera pakati chakummawa kudedza ndipo asanu ndi mmodzi mdera kummawa mboma la Mzimba. John Pokayuni ani nkhani yonse. Anthu 22 ndomwe apikisane nawo pa chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo chomwe chichitike m'madera atatu a phungu wa nyumba ya malamulo pa 26 pa. Asanu ndi anayi mwa anthuwa ndi akudera a phungu wa nyumba ya malamulo kumpoto chakummawa kwa nkhotakota, ndipo mayina awo ndi Apanji Chirambo a chipani cha ADD, a Silva Aisha a DPP, a Chimwemwe Chidothe a UTM, a Overstone Kondowe a MCP, a Patrick Kampaliro oyimira chipani cha Afford, a Aleke Kamangeni a UDF ndi anthu ena atatu oyima pawokha omwe ndi a Gift Mbuna, a Zeri Tabanda ndi a Franklin Yonam. Poyankhula atapereka kalata zawo zoonetsa chidwi chodzapikisana nawo pa chisankhochi, anthuwa anati ali ndi chikhulupiriro kuti chisankhochi chidzakhala chabata komanso chokomera aliyense, ponena kuti aliyense ali ndi mwayi odzigulitsa popanda chovuta chilichonse. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira chisankho a Benson Kaphuka watiuza kuti kalata zomwe anthu apereka azitumiza kwa makomishonala kuti akaziunike ndi kuzivomereza. Kudera la phungu lapakati chakummawa kwa dedza malinga ndi mtolankhani wathu Chikondi Mphande, anthu asanu ndi awiri ndiwo adzapikisane nawo. Anthuwa ndi a Patrick Siwinda a UTM, a Joshua Malango a MCP, a Eliot Kasawala a DPP ndi ena atatu oyima pawokha omwe ndi a Laudon Malinga Moyo Phiri, a Solomon Mkomba Kachitsa, a Bonex Malunga ndi a Rogen Conex Gondwe. Kuchokera ku Mzimba, Vanani Nyirenda akuti anthu asanu ndi mmodzi 6 ndiwo adzapikisane nawo. Mayina awo ndi a Bombrax Wachepa Phiri a Afford, a John Chuma ndi Mame Phiri a chipani cha Freedom, a Christopher Mnyenyembe a UTM, a Donex Mova a MCP, a Wesley Kumwenda a DPP ndi Dr. Ruben Ngwenya omwe ndi oyima pawokha. Malo mwa Zodiak, ndine John Paul Kayoni. Apanso ndi mambiri pa nkhani zathu matisanasiyane nayinso mitu yake. Pamlandu omwe anomanjisale ndi anzawo ena kudandaula ndi zomwe boma linachita powalanda katundu. President Chakwera watakumvetsa ululu omwe Amalawi akudutsamo kamba kokwera mtengo kwa mafuta. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati igwiritsa ntchito mitengo yomwe akudula m'misewu yomwe akumanga kupanga madesiki. Ndipo manja ochuluka agwira njakata ku Phalombe komwe mphepo yamphamvu yaononga nyumba zoposa 40. Kuyang'ana zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com. Mwakoma nonse. Ngozi sichepa, ena amatha kuvulala kapena kutaya miyoyo kumene, ndipo katundu wambiri amaonongeka. Koma ngozi iliyonse ndi yopeweka. Zina mwa zofunika kuchita pofuna kupewa ngozi za munjanji nazi: pewani kumanga nyumba pafupi ndi njanji, pewani kuchita malonda pafupi ndi njanji,